Love, unsa na? Mga pisa taon. Nasaan may ito ang pangarap ko makuha. Nahinumdum ka kung asa taon na nagkaila. Oo, Clara. Nainumduman ko na ang tilubdan sa tanan. Dinhi nagsugod sa lungsod sa tuburan. Kung maputi na ang Dali na higala sa huyunta, dali na higala laagunta. Uy sama ang kaanindot mo, ning bulawan sa kasat pano. Sumala sa katapusan diriko sa Kantang Tubod Festival tungod sa paghigugma, mao kini ang tuburan. Ania ang contingent number 1 gikan sa St. Anthony's Academy of Tuburan Incorporated. Mohatag kaninyo og pasundayan. Ipasundayag nga nagpakita nga diri ra gyud sa lungsod sa Tuburan natong makit-an ang kinud-anay nga gugma o ginatawag nila nga true love. And fall in love? With Tuburan. I fall in love with Tuburan. And fall in love With Tuburan. I'm fall in love with tuburan. And fall in love with Tuburan! I'm fall in love with tuburan.